Walah, Bus. Sendirian kamu, Bus. Ayo ikut ya. Ya, ikut ya. Iya, ayo, ya ikut ya. Ya, ya ikut ya. Ya. Oh, iya, iya, iya. Ya ikut ya. Ya ikut ya. Iya. Ya. Ikut ya. Ikut ya. Ya, ikut. Ayo ikut, ayo ikut nak. Wah. Ya, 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 ya. Allahu Akbar. Allah. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya.